Untuk sekarang udah sampai bagian tengah, udah disusun bagian crankcase, terus krek as, rasio, cuman itu aja sih. Dan terus bagian atasnya itu saya udah pakai, buat CB ini udah pakai boring diesel. Boring dieselnya itu mantep, jos gandos. Ini spek full tigeran. Perklepnya Swedia, udah porting polish juga. Lihat cuk, portingnya wis gagah epol. Ini cuk, waduh, ngeblur sih kamera nih. Nah, lihat porting polishnya cuk. Bagian exhaust, dan ini bagian ini ya. Aduh, gak kelihatan. Porting polish. Ini untuk bagian headnya. Jos gandos. Ini bagian atasnya udah pakai templarnya, udah pakai rocker arm. Tusuk sate udah pakai punya Tiger, panjangnya kurang lebih, soalnya ini full Spek Tiger kan, jadi harus tusuk satenya harus panjangnya seukuran Tiger. Ya, untuk gear sentrik rantai keteng saya pakai yang tebal, sama rantai ketengnya saya pakai DID 4 lapis biar lebih awet jos. Ini lagi masang tusuk sate. Jadi kalau udah keras teh jadi itu apa namanya teh? Nah, kunci. Jadikan sama 1000 cc itu ya? Itu jadi 5000 cc. Seharna segede apa Wak? Seharna Ubah masjid. nah, kumaha bisa gitu-gitu. Kita akan melakukan pemotongan. Pemotongan apa lagi? Hewan kurban. Pemirsa, apa yang mau Anda butuhkan dari diri ya? Hubungi di sini.
kita ready paling hot ginjal. Lu ini ngambil gunting. Bukannya udah digunting sama gua? Harus digunting, kalau disemen nggak bisa. Kenapa sih? Gue nggak jelasin. Aduh, sebelum kita lakukan pemesanan, subscribe dulu IMJM. Pas ya Mesin. Betul sekali. Sebelum kita memulai, kita harus pasangkan Permen. Pasangkan ini. Ya kumaha. Nah, kumaha. Prioritasnya yang nonton orang Jawa semua. Kebanyakannya. Nice. Satu lagi ya bos. Mas bisa dijual nggak mas? Apa itu? Mayat-mayat nanya. Kuburannya udah rame, Pak. Sekarang yang kita butuhkan adalah di mana lem? Itu. Nggak jauh-jauh amat kok. Mana tadi? Nggak kelihatan. Ya masih isan. Inilah kalau punya pelanggan edan. In, nggak usah pasang bloknya ya. Ih, pasang. Bloknya mau gue jual. Jangan. Ini namanya boring diesel guys. Udah saya perjelaskan di episode sebelumnya, enggak kita. Yang dimaksud boring diesel yaitu kita menggunakan bahan cleaner dari mobil yang biasanya pakai diesel. Kenapa? Pertama, diesel itu kompresinya tinggi, otomatis tahan panas ya toh. Bahkan bisa pakai kompresi tinggi itu tetap aman. Apalagi dipasang di motor yang kompresinya nggak sampai kayak diesel, tentu bikin awet. Udah awet, licin, dia minim gesekan. Jadi kita nggak cuma bikin motor kencang tapi awet, ya toh. Toyo. Karena bikin motor kencang itu emang gampang, nyari awetnya susah, angel mah sudut. Kan angel tuh bahasa Inggrisnya kan angel. Kenapa saya harus ngelem? Supaya saya gini-gini. Biar nge-fly. Nah, kumaha Itu sebenarnya banyak yang nggak pakai lem, katanya oh lemnya udah ada dipakai biar kuat, terus nggak robek. Aku saya pakai lem karena ya namanya mesin berjalan terus panas, kekuatan packing itu kan nggak bisa diukur dengan
300 derajat Celcius. 300 derajat Celcius. Dia tahan, tidak mengalami kebocoran. Mesin Tiger model gini kan paling panas sampai 150 derajat. Untuk keluar toh. Karena kita menghindari rembes. Motor Tiger tuh paling sering rembes di bagian packing biasa. Entah karena packingnya cepat grepes, entah karena pemasangannya salah, ya kita menghindari daripada bongkar 2 kali. Kita Nah, cik aku di bawah lagi. sukanya kerja 10 kali. Nah, iya mah tegasnya maksudnya beda sama yang itu yang warna oranye tengahnya ini. Belum pernah oli tuh. Oh. Tahu-taunya jam 10 masih di BBR nggak? Udah mau pulang? Oh ya sudah. Ini nggak sebulan ya? Apanya? Harusnya pakai ngomongnya agak medok-medok. Ya kebanyakan tuh orang Jawa yang nonton tuh gini. Saya nggak bisa medok, soalnya saya nggak suka medok tuh. Itu nggak? Crispy. Anjir, selesai packing ini maka selanjutnya adalah tinggalin. Nah kumaha. Nah ditinggal. Gimana sih? Pasang lah. Jangan lupa sebelum masang Dikasih ejakulasi dari oli. belum masih. Jangan biarkan mesin berjalan. Jembute siapa ge ketok ya. Kucing. What the? Gunanya pelumas di sini adalah saat mesin nanti pertama kalinya lah, dia Tidak terjadi gesekan langsung. kekeringan. Kalau udah kekeringan susah. Harus Karena cari baret. pawang hujan. Bawa pencit wak, sien wak. Kuring desain, sep, licin sekali kan, pasangnya aja enak. Gak boleh pakai ini. Ini pakai palu mainan. Selesai, tinggal kita naikin. Mana itunya? Tuh 2. Nih. Bluk. Aduh. Mlebu jas gandas. Ini sehernya ngedom size 66 tapi kita bubut. Setelah kita ukur, kompresnya ini nyentuh 10,8. Minumnya tetap air putih. Pertalite lah.
iki piye rapopo jenenge pakai ditambahkan lidah. Nah, jadi ini guys, ini GL Pro Neotech tapi sudah up Tiger. Jadi ini udah abnormal. Bukan. Anjir. anjir kerekam tet. Program bulu kaki urung sujud. Lihat bung, ngisore cilik jek ndase kowe gede. Ini namanya Perakitan Swedia guys. Kenapa bisa dibilang Swedia? Mungkin itu istilah orang-orang ya. Ini bahannya dari baja 4,5 mili. Kalau orinya itu cuma 3,5 mili kalau nggak salah. Tebal ininya nih, ulirnya. Terus renggangnya ini lebih renggang nih, lebih tinggi. Ini Pak, ini suara apa sih? Ini ukurannya 46 mili panjangnya, yang orinya cuma 43. Beda 3 mili. Durasi 24. Bentar, ulang. Jadi guys, ini tokennya menggunakan spek durasi 240. Itu bukaannya dia lebih cepat, terus nutupnya juga lebih cepat. Bisa dilihat suram di sini, ini nutupnya cepat nih. Efeknya putaran atasnya jos. Rinjol kecil. Kental sejati. Mantap kan guys. Itulah kelebihan noken IMJM. IMJM singkatan dari apa tuh? Mantap jiwa motor. Kan IM mantap jiwa motor.
si rantai ketengnya 4 lapis. Lapis ratusan. Oh. Pas, Pak? Nggak harus di ini? Tebal pisan ini, cowok. Berapa mili? Kalian hitung sendiri lah. Cowok. Ini 4 lapis sakti, bro. Orang kapan monster? Stabil pisan ya maksudnya? Gila, 4 lapis stabil. Goyang-goyang. Stabil, tidak loncat, Bung. Kelebihan keteng 4 lapis, dia stabil. Tuh. Jadi tetap pada alurnya. Kita simulasikan ini keteng longgar ya. Longgar dia terhindar dari lompat. Dia stabil di giginya. Itulah keistimewaan 4 lapis. Sekarang kita potong keteng ini. Tiger adalah 102. Kita hitung dari sini. Ini adalah mata pertama, yaitu mata pencaharian. Iya, mata elangku tuh. Iya, mata kaki. Bisa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Tandai 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Tandai 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31. Tandai 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41. Tandai 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51. Nah ini 51 kali 2 berapa? 51 kali 2, Pak. 102. Itulah keteng tiger. Pemasangan si sentriknya, sentrik atas, andel level cuk. Nah